Thawngṭha biatak phuannak le Bawipa thangṭhatnak global Lai Laiholh tein global zumtu hna nih Laiholh tein thawngṭha chimnak thangṭhatnak program an rak ngeihmi hi a sunglawi tuk ka ti i a hleice in National Bishop cung zong ah lawmhnak chim cawk lo ka nei. Laimi kan pa founder Khrihfabu founder lakah Bawipa nih fak pin a rak hman lengmang mi le Laimi kan pa a si i tuchun ah hmun kip ka kip duhnak ram um kho si ko na tein Khrihfabu dawtnak le kan ram dawtnak ruang ah hika hmun tiah kan Lairam tiah kan Kawlram te tuchun tiang a rak kan telpi a um. A hleice in 1990 kum Pathian dawtnak ka rak theih ka ka hrin ṭhan ka bakin thlarau lei ah pa bantuk ka rak chiah langmi si. A cung a lawmhnak tampi ka nei. Cun kan Lai miphun hmun kip a ummi nih kan upatmi kan GS Reverend Thawng Ṭhat Thang cung zong a lawmhnak tampi ka nei. Zeirong ti si ahcun anih hi kan mui kan i hmuh hlan in a rianṭuannak a cawlcanghnak ka hmuh lengmang tikah Laimi kan mino ah khan cun upat tlak bak te hlan te ka ti lengmang mi si. Kan i ton tikah ai tangdornak, hawikom a thiamnak le a rianṭuannak hrimhrim ka hmuh tikah hleice in a cung lawmhnak chim cawk lo kan nei. Cun kan pastor te hika hmun ah caan rak kan petu pastor te nan zate cung zongah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Cun tuzan ah hleicen Malaysia kum hnih sung pastor hmunkhat te a rak ṭuanmi Reverend Sang cung zongah Ben Ben pa Reverend Sang Len Cung cung zongah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Tuzan a mui ka van hmu i Malaysia lei zong ka van ngai ruangmang a cungah tampi lawmhnak ka nei. Hi thawngṭha bia chungah kan rak lut colh ko lai. Tuzan i thawngṭha bia ka rak chim dingmi cu Efesa a ngan panga a hme 18nak kha a si lai. Thlarau in ka tuh timi kha a si lai i a hmasa bik ah Baibal ca kha relnak ka van nei ta lai. Efesa a ngan panga a hme 18nak. Cun mitsur hang kha ri hlah u, cucu lohtlautertu a si, thlarau tu in khat deuh u. Mitsur hang kha ri hlah u, cucu lohtlautertu a si, thlarau tu in khat deuh u timi kha tuzan ah thawngṭha chimnak ka van nei lai. I nihin ni ah hin hrinṭhanmi Khrih nun a ngeimi vialte nih kan herh bikmi cu thlarau khah nun hi a si. Jesuh Khrih thisen thawngin Pathian nih a kan ngaihthiam cangmi kan si. Pathian nih Bawi Jesuh Khrih thisen a hmuh tikah vawleicung mi vialte kan sual a kan ngaihthiamnak le Khrih dawtnak thawngṭha bia a theimi vancung rocotu a simi zumtu hna nih cun kan herh bikmi hi thlarau khah hi a si. Nihin ah hin kan herh bikmi zeidah a si ti ei hal hna usih minung tampi nih solava tiah kan ruah men lai. Kan herh bikmi hi vawleicung fimnak a si rua tiah kan ruah men lai. Kan herh bikmi hi a dangdang cio a si rua tiah khin kan ruah men lai. Asinatein Bible kan zoh tikah Pathian fale hna nih cun thlarau khah tluk i kan herhmi thil dang hi zeihmanh a um ti lo. Thlarau in khat duh timi hi piangthar lo, Khrih dawtnak a thei lomi hna kong ah a chimmi si lo. Thlarau kha a herhmi hi zumlotu an si lo. Zeicahti cun thlarau a khat u tiah a fialmi hna hi zumtu, Efesa khuami zumtu an si caah zumtu hrinṭhan cangmi an si ti kha fel tein kan rak hmuh khawhmi a si. A fian khawhnak ding Efesa ngan pakhat a hme hlei thumnak kha na rel a si ahcun zumtu thlarau a co cangmi bak an si ti kha na hmuh lai. Efesa ngan pakhat a me 13 ah khamhnak thawng khamhnak an phakpitu hna thawngṭha biatak kha nan theih tikah Khrih kha nan zumh i Pathian nih amah ta si hmelchunhnak Thiang Thlarau an pek hna a ti. Cucaah cun khamhnak an phaktu hna Khrih thawngṭha bia kha nan theih i nan zumh tikah Thlarau amah ta hmelchunhnak thlarau an pek hna ti caah mah hi thlarau khat uh tiah a timi hna hi zumtu Khrih dawn ah a rak thei cangmi an si ti a fiang. Holh dang i kan chim si ahcun Thiang Thlarau a co cangmi an si. Thiang Thlarau a co cangmi hna nih kan herh bikmi cu thlarau kha a si. Cucaah cun nihin ah hin Pathian hin van in a kan zoh tikah zumtu Pathian fale pawl hi aho hi dah thlarau in a khat, aho hi dah thlarau in a khat lo ti hi Pathian nih hin caan tampi a kan zoh ṭheo lai. Zeiruangah thlarau khahnak timi cu ral kan ral pawl kan teinak zong an thlarau khah a hau i ngaihthiamnak nun kan ngeihnak ding a zeizong sa kan rianṭuannak paohpaoh zongah hin thlarau khah hi a herhmi a si ti hi Bible ca pakhatnak ah a rak kan cawnpiakmi a si. Vawleicung Pathian mi hmanh minthang a rak si vemi a rak simi Charles Spurgeon nih cun Pathian nih innchungkhar khar kan innchungkhar khar hi innchungkhar khar hi a uk a si ahcun a ti. Vancungmi zong nih khin nan inn ah kan um ve lai tiah a kan ti lai a ti. Pathian nih innchungkhar khar hi a uk dih taktak a si ahcun vancungmi zong innchungkhar khar ah khan kan um ve lai tiah um an duh ve lai tiah a ti. Cun hlaphuah thiam William Cowper nih cun thlarau i a khatmi hna innchungkhar khar cu vancung ram bantuk a si ko ee tiah hla rak phuah bal. Hi cucaah tuzaan ah run chim ka duhmi cu hi thlarau khat uh timi hi zumtu hrin ṭhan cangmi an si timi kha fiang tein a pakhatnak a run chim ka rak duhmi a si i a herh bikmi zong a si. Rom ngan pariatnak a hme pakuanak kan zoh tikah Khrih thlarau a ngei lomi cu Khrih ta an si lo a ti. Khrih thlarau a ngei lomi cu Khrih ta an si lo a ti caah Khrih thlarau a ngei rih lomi hna nih hin Thiang Thlarau khah timi hi a um kho lomi a si. Khrih thlarau a ngei rih lomi cu Khrih thlarau tu kha an ngei hmasa a hau. Pathian dawtnak kha an thei hmasa a hau, khamh an co hmasa a hau. Cucaah cun Khrih thlarau a ngeih hlan ah Thiang Thlarau in khah khawh a si lo caah mah hi cakuat hi zum lotu Pathian khamhnak a co rih lomi hna, thlarau a co rih lomi hna sinah cakuat a si hrimhrim lo i thlarau a co cangmi hna vancung rocotu ding a simi fanu fapa hna hi a kan chimhmi a si ti hi hika zawn ah hin a fiangmi a si. Cun vei ah khan Johan a ngan 16, Johan a ngan paruknak a hme 63nak ah khan kan hmuhmi cu zeitindah a si ti si ahcun nunnak petu cu thlarau a si i minung ṭhawnnak cu zeihmanh santlai lo a ti. Nunnak petu cu thlarau a si i minung ṭhawnnak cu san a tlai lo a ti. Pathian nih Adam leidip in a rak ser lio caan zongah khan Adam hi a nung lo. Pathian nih a hnar sungah nunnak thaw a chuah hlan paohpaoh khan a nung lo. Genesis ah a ngan pan nih a me hlei kua hrawng kan zoh tikah saram vialte kha cu Pathian nih a rak ser hna tikah a ser hna la cangka te khan an nung dih saram cu min rak sak awkah Adam sinah a kalpi tawn hna ti. Curuangah saram cu a ser hna la cangka tein leidip in a ser hna i a ser hna la cangka te an nung i Adam cu minung hmasa bik cu Pathian nih a ser le cangka tein a nung lo i nunnak thaw a hnar cungah a chuah hnawh a ti. Cun a hung nung a ti. Kha nunnak thaw timi kha theologian pawl nih an hrilhfiahnak ah cun thlarau a pek ti zong in hrilhfiah khawh si tiah an chim lengmang mi a si. Cu ruangah nunnak petu cu thlarau si. Adam cu sual a tluk tikah Pathian he an i pehtlaihnak a cat cang. Cu Pathian he aa pehtlaihnak a cat cangmi Adam le a fale vawleicung mi vialte hna zong hi sual ruangah thlarau lei a rak thimi kan si lio caan ah Khrih nih a kan dawtnak, kan ca a tuarnak kan van theihfiang i kan von zumh tikah, kan von zumh hnuah Thiang Thlarau kha kan co tikah Pathian fa kan i cang i thlarau lei ah a nungmi kan si. Cucaah cun thlarau lei a nungmi hna nih hin Thiang Thlarau i khah hi kan herh ti kha hika Baibal ca nih a run chimmi a si. I Thiang Thlarau in khat uh timi hi Kawl holh kan i hlan ahcun aming aming a si. Tuah ding hrimhrim mi khi si. Aming timi cu tuah lo ahcun a si kho bak lomi khi thil ka si. Curuangah cun thlarau in kha duh timi hi duh thimnak option pungsan nih a kan pekmi si lo. Khah lo ahcun a si kho bak lomi khi a si. Comment a si a si. Cucaah cun zumtu hna hi Thiang Thlarau a khah lo sual a si ahcun sualnak tuah ding ai ready tinak a si. Asilole tluk ding ai ready cang tinak a si. Cucaah cun Thiang Thlarau khah kan timi hi vancung kan phak tikah kan khah te dingmi kha chimmi si lo. Vancung ah cun kha bantuk kha Thiang Thlarau cu Thlarau taksa pum in kan um cang lai caah Thiang Thlarau khah khah lo ti zong kha um ti lai lo i Khrih bantuk a thi kho ti lomi taksa pum a ngeimi kan si lai caah mah hi ka Thiang Thlarau khah u timi hi vancung kong si loin vawlei cung kan nun chungah teinak nun kan ngeihnak le nun duhdim zong kan ngeihnak ding caah khat u tiah a kan timi hi a si. Aming a si. Cun Thiang Thlarau khat u timi hi Kawl holh, Mirang holh kan i hlan ahcun vei singular singular si lo plural plural ka si. Khat u timi hi minung innchungkhar khar ah nu le va kan um i a nupi a khah ko ahcun a za tinak si lo. Khat u timi hi zapi te khah dih dingmi ka si. Minung tampi nih kan ruah tawnmi cu thlarau khah kan timi cu kan nu bik a khah cun za ko. Asilole kan pa bia khah cun za ko kan ti. Asilole kan nu le kan pa thlarau an khah cun za ko kan ti cu kan khah lo zong a poi lo tiah fale zong nih kan ruah men lai. Asinain Thiang Thlarau khah timi hi zapi khah bak si. Cucaah cun khat u timi hi zapi te a chimmi kong a si caah tahchunhnak ah keimah a chimtu pa zong hi thlarau khat ka herh i cun kan zate hrin ṭhantu vialte zong nih hin thlarau i kan khah ding hi Pathian nih a duhmi a si. Pentecost ni zong ah zumtu hna i pummi kha Thiang Thlarau in an khah tikah a cheu chum lawng an khat lo. Mi cheu khat an khat an khat lo ti si lo. An zaten Thiang Thlarau an khat dih ti Bible kan hmuhmi si. Thiang Thlarau in khah u timi hi Thiang Thlarau in khat u timi hi zapi te khah dih dingmi khi a si. Cucaah cun tahchunhnak ah innchungkhar kha zong ah pa bik lawng Thiang Thlarau in a khah i nupi le kha Thiang Thlarau in khah lo a si ahcun vawlei lei lungretheihnak tu an khah i phunzainak tu an khah i cun thil dangdang an khah a si ahcun innchungkhar khar kha ngaihthiamnak um kho hlei lai lo. Dawtnak tling taktak kha um kho hlei lai lo. Cucaah cun Thiang Thlarau khah timi hi minung pahnih kan um cu a pahnih khah dingmi si. Pahra kan um cun pahra khah dingmi kan si. Khrihfabu zongah zumtu zate nih kan khah dingmi si. Pastor te lawng nih kan khah dingmi si lo. Khrihfa pa lawng nih khah dingmi si lo. Ah kan pastor lawng nih pastor lawng nih Thiang Thlarau an khah awk a si timi kha a si loin Thiang Thlarau kha duh a timi hi zapi te a kan cawnpiakmi si ca kan zate kan khah herh timi kha run chim ka duhmi si. Cun Thiang Thlarau khah duh timi Thiang Thlarau khah timi hi Thiang Thlarau nih uk tinak a si. Asilole Thiang Thlarau nih pen tinak a si. Thiang Thlarau nih khan kan thinlung kha a uk lai, a control lai. Thiang Thlarau nih kan thinlung, kan khuaruahnak a uk, a control a si ahcun mah kha Thiang Thlarau in kha duh timi kha Thiang Thlarau nih in control hna seh, Thiang Thlarau nih in pen hna seh, in uk hna seh ti khi a chim duhnak si. A ngaite kan ti si ahcun Pathian pennak kan timi zong hi Thiang Thlarau in kha duh timi Thiang Thlarau i controlnak nun khi a chim duhmi a si awk a si tiah van chim ka duhmi si. Kum kum vei ah Pathian pennak timi khi Messiah nih kum thongkhat uknak a pen lainak kong a chimnak tampi zong Bible tampi um i a tlangpi in khi pennak kan timi zong khi Thlarau in khauh timi Thiang Thlarau nih a kan pennak a kan uknak a si a si ahcun kha kha a sunglawi tukmi a si ti kha pei van chim hmasa ka rak duhmi a si. Cun Thiang Thlarau in khat khat uh timi hi zeicahdah Paul nih mah hi ca hi a ṭial ti cun zumtu vialte hi Thiang Thlarau in a khat khomi kan si. a khat kho dihmi kan si. A khat kho dihmi Thiang Thlarau uk khawh dihmi minung kan si ko caah khan khat uh a kan tinak a si. Thiang Thlarau in khat khomi si hlah uselaw Thiang Thlarau in khat uh tiah kan ti lai lo. Curuangah Thiang Thlarau nih kan nunnak nih fatin te kan nunnak a control a uk i Thiang Thlarau i kan khah khawh kha kan khah khawh ding kha si caah khan Thiang Thlarau khat uh tiah a kan tinak a si i Thiang Thlarau in khat kho kan si ti a langhtertu si. Thiang Thlarau in zumtu a khat khotu kan si timi kha hika zawn ah hin a langhtermi a si. Cun Thiang Thlarau in kan khah tikah hin Thiang Thlarau in khat khah hi ṭhawnnak a si ti hi fiang tein kan rak hmuh. Thiang Thlarau in khah hi zumtu nun ah ṭhawnnak a si. Zumtu minung pakhat hi Thiang Thlarau nih a uk i Thiang Thlarau nih a pen i a nunnak a control taktak a si cun ṭhawnnak a nei. Ṭhawnnak bak a nei. Cucaah cun Thiang Thlarau in a khatmi hna zumtu hna hi an i dawh tuk. Thiang Thlarau in a khatmi hna zumtu hi mino an si zongah, nubu an si zongah, Khrihfa pa si zong an i dawh tuk. Pathian rianṭuantu hna vialte zong hi Thiang Thlarau a khatmi hna minung hi an i dawh tuk. Pathian hmuh ning hrimhrim ah khan an i dawh tuk. Amen. Thiang Thlarau a khatmi hna hi Thiang Thlarau khah hi rianṭuannak hrimhrim ah a rak ṭhatnak cu Thiang Thlarau a khatmi hna hi Satan zong nih hin a ṭih hna. Satan zong nih hin a ṭih hna. Thiang Thlarau kan khah tikah Thiang Thlarau nih a kan uk. Holh dang kan chim sawn Pathian bia nih khan kan nun a pen. Voikhat cu Mark a ngan pakhat a hme a hme 24 khan na von rel ahcun na hmuh laimi cu kan Bawipa Jesuh Khrih kha Kharphenuam khua ah thawngṭha chim ah a kal. Bawi Jesuh nih inn cung bak a cawnpiak hna i a cawnpiak lengmang hna lio ah khan khuavang nih a tuahmi pakhat kha a rung lut ve. Bawi Jesuh cu a hmuh tikah a ṭih tuk. Pathian mithiang na si lo maw? Ziah Pathian mithiang na si lo maw? Kanmah ṭhawl ding ah man na rat atu hi tiah Bawi Jesuh kha an ti. Bawi Jesuh nih a timi cu mah kha nu chung khan chuak tiah kan ti a ti i minu sung a chuahnak kha kan hmuh. A tawinak a si lawng si loin Thiang Thlarau kha pengmi a si caah Satan khuavang pawl zong nih hin an ṭih tuk i a mui an hmuh bak in an theih. Cucaah cun Thiang Thlarau khah kan timi hi khuavang Satan zong nih hin Thiang Thlarau a khatmi hna hi an muisam bak in an rak theih tawn hna caah hin Thiang Thlarau khah kan timi hi rianṭuannak hrim a ṭha tuk i rammui ah missionary ah kan thlahmi hna le rammui ah missionary a kalmi ca hrimhrim ahcun Thiang Thlarau i an khah tuk a si ahcun rianṭuannak hi tampi Pathian ram hi a kau dingmi a si. Zeicahti si ahcun Thiang Thlarau khatmi hna cu khuavang pawl nih hin an rak theih hna ti hi hika hin fiang tein kan rak hmuhmi a si. Hi voikhat cu Thiang Thlarau i a khatmi pa hi 1990 kum hnih 90 kum thum ah khan ka rak hmuh bal le BTI kum hnihnak kai lio a si i BTI kum hnihnak ka kai lo 1990 kum thum ah khan Thiang Thlarau a khatmi evangelist pa ka hmuh. Atu cu vawlei cung um ti lo a kan kaltak cang. Vancung ah vawlei a um ti lo. Vancung ah kan kaltak cang. Mah cu Thiang Thlarau khatmi cu ka theih balmi zong ka si lo na kan i van mu ee mah hi cu thla kha zarh khat hrawnghrang a rak cam cang cu. Thla a cam i a mit te hna khi ka zoh tikah a mit au dan ka zoh, a cawlcangh dan ka zoh, ah hi cu mi sawsawh si bal lai lo ka ti. Mi sawsawh si bal lai lo ka ti. I Pathian Thiang Thlarau nih khan a control bakmi minung a si i Bible ca Pathian bia a van chim zong ah hin a kaa thawt ning le a cawlcangh ning voikhat cu mizaw hnam nih tuahmi kha a va kal i a va phak an inn a phak lai bak ah khan ka chuak ko lai ka chuak ko lai tiah a au cu. Ka chuak ko lai ka chuak ko lai rak ra hlah seh ka chuak ko lai ka chuak ko lai tiah a au i inn chung a va phak le cangka te khan thla a cam i nangmah hi a luancia cangmi kum thong hnih kan Bawipa Jesuh Khrih vailam an tah lio ah teimi kha na si lo maw? Tiah a ti. Mah kha kha teimi na si a si ahcun zeicahdah mah kha na rak rat? Jesuh min in chuak tiah kan ti. A ti i nu cu a tlu bak i hnam nih a luhmi cu a chuak bak ko. Ka chim duhnak cu thlarau a khatmi hna hi khuaruahhar bak in an rianṭuannak kong kha a si. Cucaah cun hika kan Bawipa Jesuh Khrih zong hi Thiang Thlarau a khah tikah a cawnpiak lengmang lio ah khan khuavang nu nih a rak hmuh tikah khan Pathian mithiang, Pathian mithiang tiah a au. Cu ruangah Thiang Thlarau khah timi hi rianṭuannak kan ministry ca hrimhrim ah hin a sunglawi tuk i pastor rian a ṭuanmi hna, a hleice in evangelist rian ṭuanmi hna, missionary rian a ṭuanmi hna le zumtu hna tehte khang lengmang mi hna zumtu kan ca hrimhrim ah hin a herh kan ko ti hi thawngṭha bia van chim ka rak duhmi a si. Cun thlarau in a khatmi hna hi thawngṭha an chim tikah an ral a ṭha i an biachim ah hin ṭhawnnak a um. Lamkaltu cauk chung kan rak zoh tikah a ngan hlei thum i kan van rel lengmang tikah kan hmuhmi cu Thiang Thlarau in a khatmi hna pawl hi ralchia te an si zongah hin an ralṭha bak. Thiang Thlarau khatmi hna pawl hi an pianthar hlan ah mi ralchia, aho he zong ai si ngam lomi, mi zong a ṭihmi, mi sin zong a bia chim ngam lomi an si zongah an von pianthar i Thiang Thlarau an khah bak ahcun an ralṭha bak, an tehte an khaan te hna zongah ralṭha an khang ngam i phung an chim zongah ralṭha an thawngṭha bia an chim ngam. Cucaah cun chim duhnak cu Thiang Thlarau khahnak nih hin ralṭhatnak hrimhrim bak hi a rak hrin. Cucaah cun ah kei cu tehte ka khang ngam lo, kei cu mi lakah bia ka chim thawngṭha ka chim ngam lo, kei cu thla ka cam ngam lo, ka chuah ka in pei mi ralchia phun ka rak si cu tiah kan ti a si ahcun ah Thiang Thlarau na khah a herh tiah kan i ti awk a si. Thiang Thlarau na khah a herh. Zeicah ti si ahcun zei bantuk i minung hi kan nu hrinnak cun i lawh cio si lo. Innchungkhar khar zong ah hin unau panga kan um hnga. Unau panga lak zong ah khin mi ṭha phun deuh kan um ko lai minung sinak piangthar lo cio cio ah mu. Piangthar lo cio cio ah khin a ṭha deuhmi, tlawmpal a zia chia deuhmi, a chia chinmi. Cun innsungkhar khar zong ah hin a fel bakmi fale zong hi panga kan neih na zong an i lo cio hna lai lo. Mi ralchia deuh an ko lai, mi ralṭha deuh an ko lai. Asinain an hrin ṭhan i Thiang Thlarau an khah bak ahcun ralchia mi pa zong kha ralṭha ai cang. Thiang Thlarau a khah lo, a hrin ṭhan lo, Thiang Thlarau a khah lo a si ahcun mi ralṭha bik pa kan timi kha pulpit ah dirter u law a therh bak na therh lai. Zeiruang ah ti cun pulpit i Pathian bia chim timi kha Thiang Thlarau he aa pehtlaimi si bak caah Thiang Thlarau a khatmi hna caah cun a sung taktak khi si. Cucaah cun Paul nih zu cu ri hlah u a ti. Hika hin Reverend Dr. Rual Uk i a kan lehpiakmi study Bible ah khan cun mitsur zu this mitsur hang a ti. Mitsur hang kha ri hlah u. Cucu nan lohtlaunak bak a si ti. Mitsur hang cu ri hlah u, nan lohtlaunak bak a si. Mah cucu a fiang ngaingai. King James, New King James zong ka zoh ṭhan tikah mah cu bantuk cu a fiang taktak. Lai Bible khan rawhnak a si tiah kan ti. Cu ruangah cun zurit kan timi hi lohtlaunak bak khi si. Zurit cu Pathian thluachuah hmuh lonak bak zong a si. Cucaah kan hrin ṭhan hnu ah hin zu zu kan rit tikah kan khamhnak a tlau maw tlau lo ti lei khi tuak ding khi si lo. Mah khi khi nak khin khamhnak a tlau tlau lo timi cu hrin ṭhanmi hna nih cun theih dihmi khi si ko. Hrilhfiah hau lo. Sinain kha kan khamhnak a tlau, ka zu ka din zongah ka khamhnak a tlau, ka tlau lo ti, a tlau ṭung lai lo, a tlau hnga maw timi kha si loin zudin cu zurit cu zurit cu Thluachuah hmuh lonak a si ti kha chim ka duhmi a si zurit. Cucaah cun hika zawn in Bible ca zeiti ti cun mitsur hang cu ri hlah u thlarau tu in khat u a ti. Mitsur hang kha mi pakhat nih khan mitsur hang kha a rit bak a si ahcun bia a chimmi kha amah bia si ti lo. Zuri pawl nih khin an zurit lio an chimmi le an zaimi le an tuahmi vialte kha an lung a fim tikah e ziah ma ti cun bia ka rak chim ziah ma ti cun ma thil ka tuah an ti i anmah zong nih khin an chimmi nih thei ti lo ve an tuahmi zong kha an i thei ti lo ve zu lei a chung lei zu tha nih khan bia chimter hna zu tha nih khan a ṭhawntermi hna a si. Cu bantukin Thiang Thlarau nih kan nunnak a control tikah kan thinlung a control tikah kan khuaruahnak a control tikah thlarau bia kha a chuak cang. Thlarau hla kha chuak cang. Bawipa min thangṭhat seh. Thlarau hla chuak cang. Zeicahti cun thlarau hi a khah bak ahcun thlarau hla bak a chuak i cu ruangah a tawinak kan chim si ahcun thlarau in khat u timi hi nihin ni hin kan herhmi sem a si ko ti hi Bible ca ningin vun chim ka rak duhmi si. Hi thlarau i thlarau bak na khah i hla na von sak bak ah khan hmual a ngei chinchin lai. Thlarau i khah lo i hlasak le thlarau i khah i hlasak cu a hmual ai dang ko lai. Cun thlarau i khah bu i phungchim le thlarau a khah lo bu phungchim cu a hmual ai dang bek lai. Thlarau i khat bu i biakinn chung an hong kai tehte na khaan i phung na chimmi le thlarau i khat lo i pulpit chung an hong kai phung tehte na khaan mi cu ai dang bek ko lai. Zeiruangah ti cun thlarau a khatmi hna bia kha mual a um hrimhrim, ṭhawnnak a um hrimhrim. Thlarau a khatmi hna hi thlarau minung tiah timi hna kan si. Thlarau minung, thlarau mi, thlarau mi. Biakam hlun ahcun Pathian mi a ti, biakam thar ahcun thlarau mi. Thlarau a khatmi hna kha thlarau mi an si. Cucaah cun Biakam Hlun ah Pathian nih aw na ron chawnh hna i kha Pathian bia nih an nunnak a control hna tikah Pathian mi an i cang lengmang i Elijah te hna kha mu, Moses te hna kha mu. Biakam Thar ah Thiang Thlarau nih a control mi hna cu thlarau mi an si ve i Thiang Thlarau nih a ukmi hna hi cucaah cun a biapi bikmi cu Thiang Thlarau nih kan innchungkhar khar cio kha a kan uk a si ahcun nu le va zong hi i dawtnak a um lai, i ngaihthiamnak a um lai, i remnak a um lai. Thiang Thlarau nih a kan uk lo a si ahcun i cinat lonak innchungkhar khar zongah i ngaihthiam khawh lonak a um ko lai. Innchungkhar khar zongah hin buainak lawng a herh lo zongah lungretheihnak lawng tek si ko lai. A herh lo ah thil hmete zongah i siknak, na ka ti kan ti lo tinak, i siknak innchungkhar khar zongah hin thlarau khat lomi nun ah hin a um tawn i Satan nih a rawl thaw bikmi hi phunzainak hi a si ti si. Satan hi a rawl hi ani hi a rawl hi vai bu zong a ei lo, sa zong a ei lo. Cun ani a rawl hi tiluk rawl zong a si lo, India rawl zong a si lo. Ani nih a rawl a duh bikmi hi zumtu phunzai ngeih kha duh. Zumtu pakhat le pakhat kan i siak i kan phunza le ah khan cun a direct bak in khuachia kha kan pawng um colh ko. Mah na thei hna lo, na thei lo ca si a um colh. Zeicah ti cun zumtu hna an phunzainak kha Satan nih hin a rawl thaw bik ba rak si. Pathian nih ngeih a duh bikmi cu a zungzal zumtu thlarau fale hna nih thlarau in kan khah i a zungzal Bawipa kan thangṭhat kha Bawipa nih ngeih a duh. Hallelujah! Cucaah zan a run chim ka duhmi cu zumtu hna nih hin a biapi bik i kan tuah dingmi cu thlarau kha a si i cucu thlarau kha duh timi biafang hi saṭadi kan tuah deuh a si ahcun zeitindah a si ti cun mirang holh kan hlan a si ahcun present tense hika hin zeilo kha van hman i verbs ah khan hika hin keep on being filled with the spirit ti si. A tawinak an si cun thlarau in khat u law pehzulh in khat uh tinak a si. Thlarau in khat u law pehzulh in khat uh tinak a si. A pungsan cu ni kum thlarau ka khahnak kha ai za lo tinak si. Ni zan ah thlarau ka khahnak ka tu sun i rin awk ṭha lo tinak si. Cucaah cun Mirang Baibal ca kan zoh tikah thlarau in khat u timi kha khat u law khat lengmang u ti kha si. Keep. Hika hin a van chimmi cu zeitin a si ti cun keep on being filled, keep on being filled with the Spirit ti si caah thlarau in khat i khah lengmang dingmi kha a si caah khan a hlan i kan khahnak kha i rin awk a ṭha hrimhrim lomi si. Cucaah cun voikhat cu innchungkhar khar ah khan an nu kha a phunzai tam tuk ti si. An nu kha zai zungzal le an pa nih khan a nu pen si cu ngaihthiam te nan sa ko te ti a ngaihthiam lengmang. A thaizing kha zai ṭhiamṭhiam zungzal. Anih kha zai lo kha dam kho minung hi kan zai hi zai hi mi a lem ngai cu. Tahchunhnak ah pehzul tein thlakhat hrawnghrang vong zai law a thla hnihnak kha cu zai lo nung kho ti lai lo. Mi a lem cu. Thlacam zong khi si ko, thlacam zong khi zing tin te khi thlacam hman. A caan ca cun na cam ka cun na huam na huam lo caan zong khin cam chih lengmang hman asinain thla khat na peh si cun zing na thawh thlacam lo nung kho lai lo. Khi bantuk khi phunzai si cu. Na phunzai lengmang i ni hnih ni thum ni li ni nga na peh si cun mak ke bai ah ṭihnung ngai. Zei kan ti lai khi phunzai pi nak khi tlok ciar a um mu. Tlok ciar khi cu hnam ngaih bantuk si cang. Cu ruangah zai lo kho ti lo tinak a si. Ka run chim duhmi cu zei dah si ti si ahcun a zai lengmang tikah a ngaihthiam lengmang i voikhat cu a zai ṭhiamṭhiam lengmang i nizan zong a ni nai kan hnulei zarh zong kan ngaihthiam cang. Nizan zong ah kan ngaihthiam cang. Tuzing zong ah kan ngaihthiam cang. Tuzing atu cu kan ngaithiam kho bak ti lo tiah pakan in a den ti si. An nu maw? Kha maka kha ni hmai kan hnulei zarh ah kan ngaihthiam cang. Nizan kan ngaihthiam cang. Tuzing kan ngaihthiam cang ti a rel cang maw? Ka run chim duhmi cu mah ti khan sining so thlarau kha timi cu nizan a khahmi kha i rin awk ṭhat i rin khawh si lo. Nizan a khahmi kha ai rin ai rin kho bak lo. Cucaah cun nizan ah khat lai, tuchun ah khat lai, zungzal ai pe lengmang dingmi kha thlarau khah timi cu rak si. Mah ca khan thlarau khat timi hi nihin ah hin khoika hmun i kan umnak paoh zumtu nih kan herh dingmi cu thlarau khat u ti khi si. Atu zong ah hin Paul hi rak ra sehlaw, Paul nih thawngṭha kan chim sehlaw, thlarau in khat u ti ah kan chim bak ko lai. Zeicahti cun atu lio hoi hna cu nan theih ko cu ta, kan ram kong ruah tikah lungretheihnak a si. Nihin ah hin thlarau kha Pathian bia nih kan nun a kan control hi Bawipa nih a lawm bikmi a si ti kha hika zawn ah thawngṭha bia run chim ka duhmi a si. Biakam Hlun nih kan zoh tikah Biakam Hlun nih kan hmuhmi cu tahchunhnak ah Samson Samson a ṭhawnnak kha a boban si lo. Thlarau in a rak khahnak a si. Bible ca nan rak rel a si ahcun Lai Bible ahcun Pathian thlarau cu Samson cungah ṭhawng ngai in a rung tlung i a ti lai. Samson cungah khan ṭhawng ngai in a rung tlung i Samson nih cun lakharuh kha ai lak i Philistine mi minung a ral pawl kha thongkhat a thah hna. Amah a dotu a ral pawl kha a thah khawh hna minung thongkhat bak voi khat a thah hna. Samson hi khuaruahhar taktak bak a rak si. Pathian nih a rak hman bak. A ral pawl thattu ding ah a rak hman bak i lakharuh ro in mi thongkhat a thah lai zong ah cun chiandeih chiandeih bak kha Bible ca rel law Thiang Thlarau kha Samson cungah ai ron i fui a ti. A rung tlung i Samson cu a ṭhawng i chiandeih kha a kha bak in a bauh i chiandeih cu a tha bak a ti. Mah kha kha chiandeih a thahnak kha inn ah ṭin a nu le pa zong a chim hna lo a ti. Samson hi khuaruahhar tak si ai rak a pawl bak lo cu mu. Ah, cutin chiandeih hmanh nih pei ka tei cu. Ah, ho ko kan at lo cu mu. Ni na hin zeitluk an biapit. Voikhat cu pakhat pa evangelist pakhat pa nih tete khan i cuka zawn ah crusade ka tuah, cuka zawn zong ka tuah, cuka zawn ah ka tuah, cuka zawn zong ka tuah. Cuka khua ka tuah lio ahcun thawngṭha ka chim mi an piang thar thluahmah, mi an piang thar thluahmah i thong crusade ka tuahnak in inn linak a rak ngaimi pawl zong an rak piang thar thluahmah i tiah a ti. Khua ka ruahmi cu oh inn linak a rak ngaimi pawl zong pianthar khawh cu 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 tiah khua ka ruat ngai. Ka chim duhnak cu hei Samson nunnak ah hin tangdornak porhlawtnak tangdornak nun nei porhlawtnak ngei bak lo ti fiannak cu kha chiandeih thahmi ka dawh ko a nu le pa hmanh chim hna lo ti cu Bible ah maw mah kha a ṭhawnnak kha Thiang Thlarau si. Thiang Thlarau a cung ai hrawm i fu ti ṭhawnnak cu cun Thlarau khah kan timi ṭhawnnak zong si. Ṭhawnnak bak si. Cucaah Thlarau nih kan nunnak a uk i Pathian bia nih kan nunnak a uk a si ahcun zumtu hna hi Thlarau lei ṭhawnnak hrimhrim zong si cun Thlarau khah timi Thlarau theitlai zong hi Thlarau khahnak na chuak. Efesa Galatia ngan panga a me 22 nan rel law Thlarau nih a chuahpimi Thlarau theitlai pakua Thlarau theitlai phun kua chim. Thlarau pakhat theitlai pakhat chungah pakua ummi kong a chim i dawtnak, lawmhnak, daihnak, hnangamnak, lungsaknak, tangdornak, zumhawktlakmi sinak, mah le mah i tei khawhnak tiah thlarau theitlai kong a run chim thluahmahmi kan hmuh lai. Kha thlarau theitlai zong kha a ngai te ti cun Thiang Thlarau i khah hnuah thei a tlai thluahmahmi ka si. Thiang Thlarau i khah hnuah khan thei a tlai lengmangmi si. A ngan panga a hme 25 ah khan van rel law na hmuh chap laimi cu Thlarau nih nunnak an pek hna caah nan nunnak zong hi Thlarau nih a uk awk a si ti. Hallelujah. Thlarau nih nunnak an pek hna. Thlarau nan van co bak ah nunnak nan nei, zungzal nunnak nan nei. Thlarau nan co bak ah zungzal nunnak nan nei. Cu ruangah Thlarau nih nunnak zong an pek hna caah amah zong nih cun nan nun a uk lawlaw awk a si tiah Bible ca nih a rak chimmi a si caah tuzaan ah dawtmi unau hna hmun kip ka kip kan umnak ah hin Khrih dawtnak a thei cangmi vialte Pathian fale pawl nih thlarau i pennak le thlarau uknak hi zeitik dah thlarau in kan khah lai, thlarau nih a kan uk lai ti hi Pathian nih a kan hngah peng i tuchun tiang zong ah hin aw tuchun cu thlarau khat hnga maw Pathian nih a kan veh peng. Thaizing tah thiang thlarau khat hnga maw kiptu tah khat hnga maw kan veh peng. Zumtu thlarau khat cangmi hna zong kha pehzulh in thlarau in a khat lengmang dingmi kan si ti kha tuzaan ah thawngṭha run chim ka rak duhmi a si. Thlarau a khatmi hna innchungkhar khar, thlarau a khatmi hna pumpak nun kan zate kan si cio khawhnak ding caah Pathian nih kan zate caah thangṭhat kan pek piak ko seh.